Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзлени Медина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Халкъыбызны белгили уланы, Къарачай-Черкесияны махтаулу илму къуллукъчусу Сюйюнчланы Ханафийге 100 джыл толлукъ эди. Республиканы библиотекада Дагъыстанны халкъ поэти Гамзатов Расулну 100 джыллыкъ юбилейин белгиледиле. Устазны эмда наставникни джылына атаб, Къарачай шахарны Джарыкълыкъ юйюнде къууанч ингир болду. Черкес шахарда Басманы юйюнде джангы чыкъгъан алты китабны презентациясы ётдю. Озгъан кюнледе республиканы башчысы Темрезланы Рашид Къарачай-Черкесияны парламентини джыйылыуунда болуб, анда депутатла бла бирге социал-экономика законопроектлени ёсюмюне къарагъанды. Республикада адамланы джашау болумларын игилетиуню юсю бла кёб иш этиледи. Алай а аланы арасында джолланы игилетиу бла транспорт чарпыулагъа уллу эс бёлюрге кереклисини юсюнден Къарачай-Черкес Республиканы МВД-сыны министри Олег Мальцев доклад этиб, депутатлагъа билдирди. Джоллада джорукъну бузгъанла кёб болгъандыла. Джаш адамла кёб хаталагъа тюбейдиле. Быллай болум тюзелир ючюн а юретиу, ангылатыу ишлени бардырыргъа кереклисин чертди. Черкес шахарда филармония мекямында Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу илму къуллукъчусу, филология илмуланы кандидаты, тамада илму къуллукъчу, белгили алим, лингвист, тюрколог Сюйюнчланы Идрисни джашы Ханафийни 100 джыллыгъына аталыб, уллу къууанч ингир бардырылды. Сюйюнчланы Ханафий 1923 джыл март айны 25-инде Эски Джёгетей элде Идрис бла Берханны огъурлу юйдегисинде туугъанды. Школну бошагъандан сора Уллу Ата джурт къазауат башланнганды. Ханафийни аскер училищеге джибергендиле, аны ол джетишимли бошаб, авиамеханик болуб, Ростовну къатында баргъан сермешлеге къошулгъанды. Авиацияны старшинасы, комсорг Сюйюнч улу къазауатдан сора да 10 джылны адамларындан хапарсыз болуб тургъанды. Орта Азияда адамларын табыб, бир кесекни Фрунзеде да къуллукъ этгенди. Анда педагогика институтну филология факультетин айырмагъа бошаб, орус тил бла адабиятдан устаз болуб чыкъгъанды. 57-чи джыл халкъ бла бирге джуртуна къайтханды. Ханафийни Черкесскеде илму-тинтиу институтха ишлерге чакъыргъандыла. Кёб турмай, Бакуда кандидат диссертациясын да джакълагъанды. Джашауну ахырына дери ол институтда къуллукъ этгенди. Уллу алим, кесини джашауун миллетине саугъа этген адамды ол. Къарачай халкъ кёрмеген къыйынлыкъ къалмагъанды. Алай болса да, бизни алимлерибиз, джигит адамларыбыз, джамагъат къуллукъчуларыбыз, къайдам, тюрлю-тюрлю санагъатлада ишлегенлерибиз, хар ким мадарына, кючюне кёре миллетни айнытыугъа уллу юлюш къошхандыла. Аллай адамланы бириди Ханафий. Ким да билгенден, ол Уллу Ата джурт къазауатда уруш этгенди. Андан къайтыб келгенден сора кесини джашауун ана тилибизни айнытыугъа, ана тилибизни ёсдюрюуге, аны байлыгъын чыгъарыугъа, кёргюзюуге атагъанды кесини джашауун. Биринчи сёзлюклени ол чыгъарыб башлагъанды къыйын заманлада. Бу сагъатда, айхай да, техниканы кючю уллуду, интернет барды, компьютер барды. Ол заманда къоллары бла джазгъандыла. Ийне бла кёр къазгъанча аллай къыйын ишни этгенди Ханафий. Аны сёзлюгю, орус, къарачай-малкъар тил деген сёзлюгю, бюгюн да адам багъасын айтыб ангылаталмазча бир сыйлы китабды. Ол китаб бек эрттеледе чыкъса да, бюгюнлюкде адамла аны излеб айланалла. Бизни сартын ол китабны джангыдан чыгъарыргъа, миллетге саугъа этерге керекди деб акъылыбыз алайды. Бу сагъатда артыкъсыз да бек тилибиз унутула барады деб, анга уллу къайгъы къайгъыргъаныбыз себебли, аллай адамларыбыз, аллай илмучуларыбыз, аллай тилге, тилни юсю бла маданиятыбызгъа, тин байлыгъыбызгъа юлюшлерин уллу къошхан адамланы магъаналары бир да уллуду. Аланы эсге тюшюрсек, биз аланы ишлерин эсибизге тюшюребиз, аланы ишлерин эсибизге тюшюрсек, ала не затха чакъыргъанла деп, ол затланы да эсеплейбиз да, ол себепден ала бизге, ол алагъа дери келгенледен былай бир кёпюрчюк этип алып келгенле бизге тилибизни, дин байлыгъыбызны. Ол себепден аланы ишлери бла биз да мындан ары аны элтирге борчлула санайбыз кесибизге, аны бла кюреширге къарыуубузну, кючюбюзню чыртдан да аярыкъ тюйюлбюз. Сюйюнчланы Ханапий амалсыз керек ишлени жазгъан бла бирге кесини илму ишлерин да жазып кюрешгенди. Школлада окъуу-юретиу программаланы да терен магъаналы этгенди. Кёп жылланы узагъына республиканы окъуу бла илму министерствосунда окъуу-методика советини къарачай-малкъар секциясына башчылыкъ да этгенди. Ишибизни юсю бла тюбешиучен эк. Ол бизге, биз жангы ишлеп башлагъан заманда огъуна, былай кесини тенглерича кёрюп, кесини коллегасыча кёрюп, алай сёлеше эди, алай оноу сорай эди. Аллай аламат адам эди, адамгъа сый бере билген адам эди. А тилибизге, тилибизни айныууна юлюш къошхан, юлюш деп да тюл, уллу иш этгенин айтып турургъа керекбиз биз. Аны ишлерин жаш тёлюге кёргюзюп, жаш тёлюге билдирип, кёлтюрюп турургъа керекбиз. Кёп кюрешгенди орфографияны юсю бла, уллу илму ишле да жазгъанды. Орфография, жорукъларыбызны игилендириуню юсю бла комиссияны тамадасы болгъан 61-чи жылда да, 64-чю жылда да, ма бюгюн-бюгече да биз аны орфография жорукълары бла жазабыз. Аны себепли ол аны юсю бла уллу юлюш къошханды тилибизге. Андан сора да кёп болгъанды аны ишлери. Жыйылыуну хазырлагъанла Къарачай-Черкес илму-тинтиу институтну къуллукъчулары эдиле. Жыйылыугъа келген жамагъат а, политика къуллукъчула, Ханапийни жууугъу, тенги, ала кёп жылы сёз айтдыла, эсге тюшюрдюле. Сюйюнч улуча адамларыбыз кёп болсала, миллетибиз ал сапда атларыгъына ишек болмагъанын чертдиле. Жангёзлени Медина, Бердиланы Расул, жангылыкъла, Черкес шахар. Дагъыстан Республиканы халкъ поэти эмда искусствону махтаулу къуллукъчусу, талай кърал орден бла медальны иеси Расул Гамзатовгъа 100 жыл толгъанына атап, республикан библиотекада къууанч ингир болду. Белгили поэтни юбилейинден Чотчаланы Ахмат. Бютеу къралыбызгъа болуп къалмай, бютеу жерни башында да жашагъан миллетлеге да аты, назмулары да белгили болгъан Расул Гамзатовну 100 жыллыгъына аталып, республикан аралыкъда бизни халкъыбызны белгили жазыучусу Байрамукъланы Халиматны атын жюрютген библиотеканы кенг залында къууанч ингир болду. Бери Черкес шахарны колледжлеринден студентле, школларындан сохтала бла жазыучула, дагъыда устазла, поэтле, журналистле, библиотеканы къуллукъчулары, кёп адам келген эди. Расул Гамзатовну назмуларын окъумагъан, жырларына тынгыламагъан хазна адам болмаз. Ол къой эсенг, аны назмуларын ана тиллерине кёчюргенле, назмулагъа макъам салып жырлагъанла да бардыла. Аланы бири «Турнала» деген жырны училищени къызчыкълары жырлайдыла. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Расул Гамзатовну чыгъармачылыкъ жолу бек узунду. Талай китапны авторуду. «Тенглени сакълагъыз», «Тыбыр жылыу», «Мени Дагъыстаным», «Къама бла роза», «Жашауну мунчакълары», «Чамла», дагъыда аны кибик кёп башха китапларын адамла эслеринде тутадыла. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Батчаланы Баширни анасы Дагъыстандан авар миллетден, Расул Гамзатов да аварлычы болгъанында, жууукъ кёллю этеди, дейди ол. Мени кесими анам аваркады. Сора меннге талай кере да ол сюреудю, аллай белгили жазыучу, мени анама джууукъ болгъаны да. Сора Расулну юсюнден айтсам, аны чыгъармаларында ёсгенбиз барыбыз да. Сёз ючюн, аны «Турнала» деген джыры, дуниягъа белгили бир джыр. Аны хар эшитгенинг сайын, былай джюрегинг тентиреп, къайдам, былай кёлюнге джетип, ол ёлген солдатланы юсюнден алай терен оюм бла айтханына мен бек сейирсинеме. Алай адам къалай айтыргъа боллукъду, алай дегенча. Мен Расулну кесини да къарачай ана тилге бир назмусун кёчюрген да этгенме. «Сегиз тизгин» назмусун. Аны окъургъа да боллукъма. Индияда барды айтыу, джыланла алгъы бурун чыкъгъандыла деп джерге. Башха тюрлю айтадыла таулула, алгъын къушла учхандыла деп кёкге. Аузумдан а сёзле былай чыгъадыла: джерге алгъын туугъандыла адамла. Бир къаууму артдан къушла болгъандыла, бир къаууму болгъандыла джыланла. Расул Гамзатовну джазма хазнасы къуру авар миллетники тюл, ол къуру Кавказныкъы да тюл, ол саулай дунияны хазнасыды. Аны джазгъаныны терен магъанасы, джаш тёлюге да оюм берирча, кесинги туугъан джеринги сюйдюрген этеди аны чыгъармалары. Къайдам дагъы, кёп тюрлю затха учундургъан этеди. Аны чыгъармаларын окъусанг, былай къуш кёкге учуп баргъанча учунаса къанат къагъып. Къайдам, былай къара суугъа эртденгиде къарасанг, аны джазгъаныны тазалыгъы аллай бир джюрегинге тиеди. Гокка хансла тюзледе чагъып, былай джашнап тургъанча, тил байлыгъы да аллай терен, аллай ариу, кесини авар тилде да бир талай назмусун окъуп кёргенме да, авар тилде бир да ариу эшитиледи. Суу, шоркъа суу къуюлуп баргъанча бир да ариуду. Оюму уа бир да терен. Мен кёлленеме, мен ёхтемленеме. Бизде, Кавказда, аллай шаир туугъанына. Аны бусагъатда 100 джыллыгъын этебиз да. Къайдам, Аллах джандет берсин. Къалгъанларына Аллах тынчлыкъ берсин. Ол айтыр сёзюн толусу бла айтханды. Расул Гамзатов «Социалист урунну джигити» деген атха тыйыншлы эртде болгъанды. Къралыбызны эм уллу Ленин бла Сталин атлы премияларыны лауреатыды. Халкъланы шохлугъуну эмда Урунуну Къызыл Байрагъыны орденлерине, дагъыда талай тюрлю-тюрлю кърал саугъалагъа тыйыншлы болгъанды. Джыйылыуда келген адамлагъа «Кёзлерин ача сабий» ансамбль тепсеуюн кёргюздю. Дагъыстан Республиканы правительствосуну атындан биздеги представительствосу Расул Гамзатовну 100 джыл толгъанына быллай уллу къууанч байрам этгенлери бла махтау грамотала бла бюсюреу къагъытла берди. Тотчаланы Ахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда «Устаз бла наставникни джылы» деген мероприятие ётдю. Керекли, сыйлы джаш тёлюге билим берген ишни башланыууна кёп адам келген эдиле. Толуракъ бу сюжетибизде. Джыйылыуну ача Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат федерал джаны бла да, республиканы башчысыны къайгъыргъаны бла да окъуугъа уллу эс бёлюнеди деди. Иги джаны бла тюрлениуле да кёрюнедиле. Бу проектни юсю бла Къарачай шахарда юч школгъа деменгили ремонт этиледи. «Школда автобус» деген проект бла уа машина паркны джангыртхандыла. Аны бла къалмайын, 2023-чю джыл округну болгъан школунда да «Точка роста» аралыкъла ишлеп башларыкъдыла. Ишде джетишимле кёргюзтгенлени Орусланы Марат саугъала, махтау къагъытла бла белгиледи. Къралыбызны башчысы устазланы джылы деп бошунагъына атамагъанды. Ол аланы ишлерине уллу магъана бергенин кёргюзтеди. Быйыл саулай джылны устазла бла байламлы джыйылыула барып турлукъдула. Быйыл 2023-чю джылны къралыбызны тамадасы Владимир Владимирович Путин педагог-наставникни джылы деп алай атагъанды. Наставник деген ол неди? Ол юретиучю, устаз, джол бериучю, джол уста деген магъанада. Быллай учительни ишине быллай уллу сый берген бек магъанасы уллуду. Ёсюп келген тёлюле кёрюрге керекли, билирге керекли, устаз болургъа излерге керекдиле. Устазсыз джокъду джашау, устаз юретеди хар кимге да. И былай устазны ишин да ёрге кётюрюп, къайдам, бир башха джерледе да джакъ болургъа керек болса, устазны джакълап, кърал тамадала алай этселе, школгъа да кёп иги устазла келирле, сабийле да андан да бек иги окъургъа, школгъа барыргъа талпырла деп акъылым алайды. Къарачай шахарны окъуу бёлюмюню тамадасы Эдиланы Эльвира айтхандан, джаш адамланы бу ишге келирча, сюйюп ишлерча мадарла этерге тыйыншлыды, деди. Ол да иги ишлегенлени саугъала, бюсюреу къагъытла бла белгиледи. Кёп джылы сёз да айтды. Бусагъатда сабийле школгъа биринчи классха келселе, къарачай тилни билмей келелле, сёлеше билмей келелле. Алгъын орус тилге юретейик биринчи классха келген сабийлени. Энди къарачай тилге юретирге керек болады. Бир да бек къыйынды ма ол немеде. Но мени акъылым бла бары да юйдегиден башлана. Юйде сёлеширге керекди биринчи сабийни, ана тил бла юйде сёлеширге керекди. Ол биринчи борчуду ата бла ананы. А биз школда кесибиз къарыуубузгъа кёре кюрешебиз. Джыйылыуда сёлешгенле барысы да бир оюмгъа келдиле. Устаз кесини ишин сюерге, билирге, аны айнытыргъа, сабийлеге терен билим берирге керекди деп. Джанкёзлени Медина, Халкечлени Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Къарачай-малкъар миллет кёп къыйынлыкъ сынагъанды, кёчгюнчюлюк аланы бириди. Зор бла туугъан джуртундан сюргюннге ашырылгъан таулу-малкъар халкъны джангырыу кюнюн мартны 28-инде белгиледиле. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат. Къарачай-малкъар халкъ тирилиги, джигитлиги, джигерлиги бла кесин танытып джашагъанды. Орта Азияны къум тюзлери да сындырмагъандыла аны. Кёчгюнчюлюкде кёп джылланы джуртуна, джерине термилип джашагъанды. Тюзлюк келип, кесини ата-бабаларыны джеринде бюгюн ол къууанч бла джашайды. 28 март официал халда таулу миллетни байрам кюню болуп белгиленеди. Бюгюннгю байрам къуру таулу миллетни байрамы тюйюлдю. Ол бютеу миллетле, мен айтханча огъай, бютеу миллетле кеслерини былай, ну, кёрген этесе, бютеу миллетле кеслерини праздниклерине санагъанларын. Аны себепли огъурлу джашау, мамырлы джашау, тынчлыкълы джашау Аллах берсин районубузгъа, республикабызгъа да. Узакъ ёмюр Аллах берсин хар миллетге, хар джашагъан адамгъа да. Огъурлукъ, тынчлыкъ, мамырлыкъ республикабызгъа, къралыбызгъа Аллах берсин. Бюгюн ким келгенди бери? Бюгюн бизге къонакъгъа къарачайлыла келгенле, республикадан да барла къонакъла. Быллай кюнде былай бир-бирин джокълагъан ол адетди вообще. Аны себепли бюгюн бери келгенле сау болсунла. Бир-бирин излесек, бир-бирин джокъласакъ, байрам кюнледе, иги кюнледе, ариу кюнледе болмаса, бир тюрлю бир бушуу, башха зат Аллах бермесин. Мамырлыкъ, тынчлыкъ Аллах берсин. Таулу миллетни ариу байрамына къарнаш къарачай миллетден уллу делегация барып алгъышладыла. Белгили тепсеу ансамбль «Эльбрус», фахмулу джырчыла кеслерини тепсеулерин эмда джырларын саугъа этдиле. Аллах, быллай къууанчладан Аллах сизни, миллетни Аллах айырмасын. Барыбызны да айырмасын. Аллах не игилик бар эсе, Аллах берсин, энди аллай кёлтюрмеген къыйынлыкъла Аллах келмесинле. Къуру да къууанч бла, игилик бла аллына ёсюп барырча, миллет да, джаш да, къарт да, бары да игиликде джашарча Аллах буюрсун. Хар джыл сайын да бу байрамгъа уллу магъана бередиле. Нек десенг, ёсюп келген джаш тёлю миллетни тарихи унутулмаз ючюн. Таулу миллетни бурундан келген ариу, ашхы адети тас болмаз ючюн, бурун заманлада джюрюген юй, турмуш затланы, бу байрамда этгенлени эмда аланы къол ишлерин кёрюрге боллукъ эди. Бюгюн таулу халкъны байрамына аталгъан, таулу халкъны ишин, энди алып къарасакъ, барысы да таулу халкъны ишиди. Бизни ёмюрледен келген, ата-бабаладан келген ишди бу. Аны къуруп кетеригин сюймейме, бек да кюрешгенме. Бюгюн да бардырама, аны думп боллугъун сюймейме. Адам кёп айланамы сизге? Келеми? Айланады. Россиядан кёп адам келеди, кёп заказла да берелле, но биз бусагъатда аны энди башланнганбыз да ишни, алай артыкъ уллу кишиге да джукъ эталмайбыз выставкаладан сора. Ну, выставкадан выставкагъа не ол керек болады, не бу керек болады. Аны бла кюрешебиз, ну, заманыбыз болса, хар зат да этерге умутубуз алайды. Мындан ары да къарачай-малкъар халкъ бушуу сынамай, рахатлыкъгъа, къууанчлагъа бёлене джашасын. Халкечлени Зумрат, Къабарты-Малкъар Республикадан джангылыкъла. Къарачай-Черкес кърал басма юйде джангы чыкъгъан алты китабны авторлары бла тюбешиу къуралыб, презентациялары болду. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Джангы джылны аллындан бери алай кёб заман кетмесе да, Боюнсузланы Роза республиканы китаб басмасына башчылыкъ этгенли, тапхалада заманы джетмей кёб тургъан къол джазмала бюгюн кюнню джарыгъына чыгъадыла. Бюгюн басма юйню ичине кирген адамны джюреги къууанмай къалай этсин. Аланы авторлары бизни республиканы ичинде джашагъан миллетлени келечилеридиле. Китабны окъугъан акъыл окъуйду деб буруннгула бош айтмагъандыла. Ол кертиди. Сёз ючюн, китабла миллет тилледе чыкъгъандыла. Кёбюсю джаш адамлагъа буюрулгъандыла. Мени кёлюме келген бла басманы директору Боюнсузланы Роза, коллективи да бек уллу ишни этгендиле. Бюгюн алты китабны беребиз ол джазгъан адамлагъа кеслерине, алагъа, пахмуларына да сый бере, андан сора да кесибизни редакторларыбызны джумушларын кёргюзтюрге, ишибизни кёргюзтюрге деб, ма бюгюн бу алты китабны беребиз авторлагъа. Хар миллетде да назму джазгъан да бар, хапар джазгъан да бар. Былай миллетлени юсюнден хапар да болады. Энди ма бу китабла чыкъгъан заманда хар джазгъан адам тилде да джазады. Тилни окъутургъа юйретедиле. Къайдам, сюймеклигин, миллетине сюймеклигин, къралына сюймеклигин, аллай затла хар барында, хар китабда да барды. Ол джазмала, аланы сабийлени, сабий кеси окъумаса да, атасы-анасы окъуб да, ангылатыб, аллай джерлери да барды, сабийле окъурукъ китабла да барды. Ол билим да берир, акъыл да берир, сюймеклик да берир чыкъгъан затлагъа деб кёлюбюзге келеди. Джыйылыуда КЧР-ни басма бла миллет ишлерини министрини заместители Хубийланы Ислам республиканы китаб басмасыны коллективине да, директору Боюнсузланы Розагъа бек уллу сый-махтау берди. Республиканы белгили журналисти, джазыучу Аджибеков Хаджисмел бла абаза тилде назму китаб джарлаучу, ногъай джазыучу Утемисовланы, «День республики» газетини журналисти Ольга Михайлованы, Суюн Капаевни, Хакапсованы, миллетибизни халкъ поэти Сюйюнчланы Азаматны 100 джыл толгъанына атаб, къызы Чанкаланы Татьянаны уллу китабы дагъыда талай чыгъармасы басмаланнганды. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Батчаланы Башир Азаматны сохтасы китабны къолуна алыб, кесини кёлюндегин айтды. Азамат Алимович меннге къанат бергенди. Юйюне бара эдик, сыйлы эди. Джангы джазыб башлагъан назмуларыбызны къарай эди, багъа бере эди, числа затыбызны тюзете эди. Биринчи чыкъгъан китабчыгъыма алай айтхан эди Азамат Алимович: «Бу биринчи китабынгды. Мунга кёре сени бетинг чыгъарыкъды миллетде. Муну ичине числа зат бармасын, кёзюнге джукъ келмесин, Башир. Былай иги сюзейик да, алай бир къарайыкъ да, экибиз да олтуруб алай къарагъан эдик». Къуру менден сора да Азамат Алимовични юйюне джырчыла келе эдиле, суратчыла келе эдиле, джазыучула, къайдам, кёб тюрлю композиторла зат да келе эдиле, макъамчыла да келе эдиле. Бу дуниялыкъ адам эди, джюреги кенг адам эди. Былай кеси да джашаугъа кёлленнген адам. Джашауну багъасын билген, сыйлагъан, кёб къыйынлыкъ кёрген адам джашауда, къайдам, къазауатны да ётген, дагъыда аллай затха да къарамай, былай адамгъа былай кёл бере эди, джашаугъа учундургъан эте эди. Ариу затланы кёрюрге адамгъа аллай оюм бере эди. Биз барыбыз да миллетибиз бла ёхтемленебиз, быллай адамла чыкъгъанына бизни миллетден. Халкъланы арасында шохлукъну туудургъан китабла, ана тиллеринде джазылгъан назмуланы окъуй, джаш тёлю табигъатны ариулугъун, адетин, намысын, артыкъ да бек тарихин билирге уллу себеблик бередиле. Чотчаланы Ахмат, Ашимоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, рекламадан сора «Эртден ашхы болсун, республика» деген бериуге къараргъа чакъырабыз. Ингирде 16 сагъат бла 30 минутда «Азан» деген бериуде быйыл бизни республикадан хаджиликге барыуну юсюнден хапар айтырыкъбыз. Андан сора «Миллет адетле» деген рубрикада Гитче Къарачай районну сабий творчество аралыгъында шайтан чалыу этген кружокну юсюнден къараргъа боллукъсуз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джазны джылы кюнлери бла бирге джауунлу кюнле да келдиле. Орта тергеу бла республикада кюндюз 12-15 градус джылылыкъ сакъланнганлыкъгъа, кечелери 6-7 градус болуп сууукъгъа тартадыла. Тау джитиледе алкъын къарла, кюртле кёп болгъаны себепли кюндюз 10-12 градусха дери джете сууукъ аяз ургъанлай турады. Кечеледе уа ол 4-5 градусха дери тёбен тюшеди. Черкесск шахарда бюгюн ингирден башлап, кюн сайын дегенча ыйыкъны аягъына дери аз-аз джаугъанлай турлукъду. Тёбентин сууукъ аяз урлукъду. Кюндюз 15-17 градус, кече да 8-9 градус джылы боллукъду. Ыйыкъны аягъында таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары быллай кюнледе тауладан кюртле юзюлюрге ёч болгъаны себепли сакълыкъгъа чакъырадыла.